Takže čau, ten zdechliny. Čauce ľudé. No to vyjazd dneška jaký update? Mimoni a monstra. A ľudia, pred videom už pozorňujeme, že u videu bude možno i nejaké spoilery z toho filmu. Takže keď nechcete vidieť spoilery, tak it's a head. Nie. Ale také chcú vidieť, keď nechcú vidieť spoiler, tá najvážnejšia vedka. Nie. No. No, práve toto veci, toto je najlepšie. Čujce, hej, čujce. Ty, Rabuš kamera na kanál vydať! A toto najlepšie. Jojo. Ale to dobre. A nie, toto najlepšie. Ale to dobre natrolenie. To vyjazd a daj tak, aby nebolo čuť až tak tvoj televizor, bo čuť bars. Hej. Ja pidu. Hej. No. Ten banán je najlepší na trolenie. To tu veci. Meč. Joj. Nerob. Čekaj. Pridali tu mavu, lebo ja nezdám. Pridali tu spír. Spír. Však už prestaň! Ale to dobre na trolenie, nie? No, pridali tu kameru. Toto tu. Dá to zvuky. Dobre, ja spod ideme do továrni. Padáďa. No, prijali si toto továreň, či co to? Čekaj, wait, no. Jepilu. Hej. No, Tam jaký speed, toto chcem. co tam je, speed? Nie, speed, chcem zatočiť sebe. Automaty! Využijú naplno. Z Monacobet získaš len počas týchto majstrovstiev až 300 free spinov. Tak nečakaj a registruj sa na monacobet.e. To co toto? Hej. Čekaj, pozna loďku. Čo tu še režisér. Ja, čekaj, pozna loďku, len pozna loďku. Pozna loďku. Slanku, more. Slanku, a še toto dobre. Dobre. More, toto dobre. Čekaj. Dobre, buď ticho. No, dobra. Ja, tornádo. Kde? Holy. A je to dobre, more. More, ja podávam všetko naraz. Musisz, nie? A tu co się robi rytuał? Nie wiem. Co by się... Ja, sa to nevesto. Zahubme to, pomoc. Stahło co to? Idź do tornáda. Jo! Litam! Joj, ja spadnął proste do wody. Się okupał. A ja spadnę do wody. Akože poviem vám, tento update je z jedných najlepších. Poď rýchlo zatočiť toto. More, mne nejde za toto. Paď, poď tu za toto, spin. Paď. Jaj. Musíme počkať 2 minúty. Tak prídeme to až potom. Tu máš nejakú knižku. Ale náš vôbec co to je? Aha, ty môžeš vyvolávať tornáda.
To Že- może wywołała to. Teraz się wywołało tornado, a potem się może wywołać co? Hej, że to ty tu, a to ty dwa. Chodź, poza mną. Mm. Tu sobie ścieramy to. Tu co? Juj, Co mi tu za mną? za mną idą Sobie ich odstrań. To jak? Ta tu masz taką łacitkę czerwone. No, Ale dam za sobą jednego peta. dam ja. Motory. No. Joj. Tu co je? Tu się da co Tu stawia. 6-1 postawi. No to żeby widzę od zakładu domcieki. Mm. Ale ja się na to ten film akurat jeździł na mimo nim mocno. Popatry nas po. Mm. A ja. No zaraz ten spina, ale Na tato. 50, no, za 480. Budemy tu trolić ludziom. To jakoś tu jest ta Łukaszka. Film. Ja bych chciał wywołać to co drugie, znasz to co na żółtogo. Ja bym chciał, może tu ten tu, co taki bardzo różowy. Ja. To musisz iść tu asi, na to klikać. Nie, na czerwone musisz klikać. Ale nie się zdarzy ten drugi, co ty chcesz, asi był u cztyrkoj. U trójkoj? Nie znam, to jak tak był. No, toczymy. Czekaj, zatoč tu. Gdzie? Jaj. Co się dało? Za to te paczki. What the hell? What the fuck? A nie maj. No! No. To musisz stisnąć wszystkie naraz. Jest, to ten co ja chcę. Ja chcę to drugie. Ale to co? Ja, to co się dzieje? To my już widzieli. A to... Ale ta ohelna. Czekaj, to mnie zajma. Że ci mi to da. Ja był po tym, a mi to dało ogień. To co? Czekaj, urobię taki trik. Rozdać treczki. Nie, tyś. Sty sobie z buki. Okej. Bo czuć bardzo. A więc na wideo буде czuć twoje zvuky. A kozie to takie dziubitki urobili dobre. Może przestać już skakać. A ty je? Jaj! Bądź tu. Gdzie? Da się. Skakam. No można ze się skakasz, no, widzę co. Patrz tu, idziemy tu górę. Jaj! To co za bareł? To ty zwalił. O nie, spokój. Tłusty się. Joj. Czekaj, idziemy jeszcze tu. Czekaj, ocha mnie zwalić. A jest blisko ku domu, Patrz tu. Patrz tu tak, a tu kliknij. Z tym się dali probugować dobre rzeczy. Zamiast cię rozradu, zamiast niego. Siadę ja sypu. Ja idę opatrz do zadu, bo tu da, co widzisz. No, o. Našliśmy tajną, skrytą miejscność. Nie, Szatoleszenie. nie znam.
To co? To. Szkoda do wody. More, idziemy Bóg. Co? Idziemy Bóg. Jak Bóg, co? Ja i No Bóg? to my Ta poc, ale to jak się robi? To trzeba na to tu. Ale urób ty, no bo to. To trzeba to, co pacjenci zna. Przydaj. Tak, mam się To dostać. średni punkt. No. Nie, trzeba pod mapu. Czekaj. Primaš mi request, dok? Kurde. Prawie sme objavili nový bug. What the fuck, przydaj, more. Však to musíš tak, ja s tým buguj. Však ty mi cało zabugował. To vyjaz a udri do toho. Ty musisz siadnąć. Hasi. No, nie idź. Ustranili. Zakza. Piwo na salo. Vidi Bloxia Monster. To już jest wszystko. Ja som patriť ešte. No je spin. Idziemy za to czymś. Bo jes. Čo mi zdá. A pozna druhé. S druhým. To musisz tam zatoczyć. No teraz. Dobre. Prosím, naj toto patniť, co ja. Jest. Jest to, co ja chcel. A to co budzę? No ja znam, opatríme. Joj. Mi się zdá, že toto moje vecejku. Ako zabite tu. Oj. Źle jak mnie nie pochopał, co to robi. Musíš asi ku tým... musíš... Táto musíš len ísť ku tým, co... To lepsze było tam, to się spinąłem. Nie, že hore, ale... No, Ale najlepsze było tornado. čekaj. Aj Sławku, jest úplně hore, na to chapadło. Tá čekaj, ja nemôžem, mám taký... Končíme video. Możemy, bo tu żal to wszystko. Čaj. No tá... Ako jest dobry update, ale czekał mi na co leci. Hej, poď tu jak spin. Ale na druhý víkend bude tyž. Nevím, že já to možno nenatočím, bo budem v ľudia. A poď tu za spin, to vyjaz. Zaplatíme ešte to dnes. No to vyjaz za 2 minúty. To ja... Dobre, Čau se ľudia. dobre. Čau sa ľudia.